Ri ya ku risimu leri. Risimu ri ya machela ho ri na xikongomelo. A ri tumbelangi risimu rero, ri le rivaleni ngopfu, ri na lomu ri yaka kona. Okay, hi vuya hi n'wina. Na munhu ane munhu loyi a nga na munhu a ha kumeka ku a lava un'wanyana munhu. A mo hi xavisa laha mi ngo hi hisa hi mhaka. No, a ni mi xavisi. Sure. Music luwa Yeah. u nga lovi loko mina u huma u ta lova loko mo tsundzuka kahle. Mi vulavula hi ku huma switandi. Ku ni ta ndla wili ke. Hambi mo ndla wili, u ndla wili xitandini xa mani. Mi fela xivongo ku nga maletere mo ngo fana. Yeah. Hi vulavula hi mani la? Ku ringana maletere. Okay. Baloyi, Makamu, Yeah. Chauke. Yeah. Ku ringana ringana swivongo. Hi mhaka ku na la. Rero loko ni ri suma a ri ri like horror so. Yeah. Ni ri na nexe before ni ya studio. Vumbhoni byi kahle kerekeni? Vumbhoni a byi kahle. Yeah. A byi kahle vumbhoni hi mhaka ku a hi hinkwenu hi nga na xikongomelo xa ku khongela hi ri kerekeni. Ndzofi ri vula lavaya va ku rhandzana hi rimbewu rin'we. Sorry vaseketeri va mina, munhu loyi a nga vaviseka malembe yo talo. Exactly. A mi vavise yini laha? Loko mi za mi kombeka vaseketeri ku ni lava ku vulavula sweswi. Oh, ni vi na na malembe yo hlaya Yeah. ni kha ni khudlunya khudlunyiwa vaseketeri va kha va vaviseka.